Tun nia tu December ni 22, 2015, Hnem Hnem birthday nia. Amah tu hi ta sik tu lei. He lama, he lama. Aya. Yo, ning mawi lo lo, ning mawi lo lo, ning mawi lo lo ko. Cake bon teng lai. Cake. High five. Give me high five. No, cake. Ti ta du ka boi rau lai te he sik tu lai ta lama, ta lama he. Am tu se. Hnem Hnem birthday nia. Nangmah khai na zai in kho. Boi rau lai te. Ê, tui. Ơi. Ni nangmah birthday dawn hang maw? Koi lo ta. Koi lo ta lama. Peter. Bosco. Hello. Okay. Hang ding. Ready? Ready or singing? Him, him, ready on? Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Him. Happy birthday to you. May God bless you always. May God bless you always. May God bless you, Queen Mary. Happy birthday to you. Make a wish. Mut tu hang lo. Ai thei ha. Hey, I wanna hit that. Yeah, yeah, yeah. Kon he. Tani ong dito no, na nau ne pi khen dia mo, na nau he zi hui kin phuan ya. Whatever you say. Take this to school. I did. She has spares. She has spares. Him gets the first bit. Him, him. Lastly, you have to give to your mom. And then Ke kai tu hang, koi tu lo, koi tu lo, he lama, he lama, he lama. Kim, Kim. Ko nai si. Ta hang, ta hang. Eli, cake ai tu hang, ko nai. Cake niu ai tu, ko nai. Eli, kha ai lo. Teno, cake khoi hmunah ah, birthday hmunah. Tele. La sa fangin, tel maw? Tele, tele, tele. Him him birthday arsa suang, arsa ar pali rau. A suangtu hi hinah a si. Peter pa a hmul phawt tu na. Eli. Moses. Sak ai tu ve ci ha. Khim Khim birthday ni a. Pak fe siau hang. A then, a hrek khat tu. Lai arsa ai lai. A keng ruh. Sang panga dang om tuang. Sa tam bik om i kho nang ma hrang le ka dah hna khang kia. Ku ka rai hmuah hmuah kha ta nai kia. Pa sang hrang. Tam ze khong lang o ni.